Walang Sa dinuman tiayan mo, biyag ko. Agtalinad si bibiyag, dito'y barukog ko. pinangarap. O magibas ti kadam, iti tunggal pitik ti darikmat. Gapo ta biyag na ka, to'y nagtugmukan tirik nata, asunata ni ayat. Sonata ni Ayat. Ayog ang mamasingked iti kinapudno, ti asino man ang makarik na itinaindaklan abalikas nga. Ayat. Nagduduma ti maris ni Ayat, amangin dayon iti puso, tapno iti maminsanpay. Madway yatrik na, adang gayan tinaysang sangayan a. Sonata ni Ayat. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagot kada kayo ti Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Pinapalabas, gapo iti pan nakaduktal ni Mr. Gonzalo hanatay iti pagbaludan ti ama ni Nathaniel saan nangimpangag ti pakpakaasi ni Mirasol. Gapo iti dayta, inawagan na ni Elma. Pinadas ni Nathaniel nga palawag ti pudno napasamak iti amana. Ngem saan ngimpangag ni Mr. Gonzalo. Gapo iti dayta, inikadeng ni Nathaniel nga ibturan na pailaang ti saan nga agkitkita. Kinasarita ni Mr. Gonzalo ni Elma. Nalimod-met harag sinarak dagiti agayan ayat. Ngem naamuan dayta ni Mr. Gonzalo. Nasarakan na ti balay dan Nathaniel. Ita papagayam, denggen nyo tituloy ti makalawas apakasaritaan anapaulwan. Karbengan nga agragsak. Dito'y drama tayo, Sonata ni Ayat. Kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long Day tagayam ti balay da Nathaniel. Nakurapay ti panagbiag na. Nakapabay launay makagkasat ni Mirasol. Anyan tulangan ti agbalin na biag na. Mau din na ito yapan nakisarita kin ni Nathaniel. Siyak lang di bumaba. Agtalinaad kayo dito unag ti kotse. Boss. Saan na nakarikap ti ridaw? Wano datal kiti. Naimbag nga aldaw yaw. Oh, Anya ka diti may paay ko kada kayo. ha. Ha? Si Katina ni Nathaniel? Wala. Siya, Mr. Gonzalo. Sir Alfonso. Anya ti kaadayo. Nabayagon dayti. Ditas. Jak namnama na si Katina ni Nathaniel. Ibagami tinalaing anak mo. Aday wan na ti anak ko. Amok. No apay asaan amay kariti anak ko.
Nakurapay kami laang. No saan kuma anabalod day di Berto, gapo iti panakay pabasol kan kuana ti may sa krimen. Nalapit anakalungaw kami kuman. Awan di panawin ko makipinaw ta makisarita kan ka. Idinto at ipudno a kriminal. Nakabakbak nangan. Oh, Nabilag ti kwarta. Nakabaalan na abalikugan ti kinapudno. basta laglagi pam. Sana na makasidag apolos ni Nathaniel iti balasang ko. Saan a kriminal day de Berto? Biktima laang tiyon hustisya. Tagsanggas at launay ni Berto. Nabalod ka. Gapoy iti krimen na di mo inarami. Sa sakbaya, amawaya-wayaan ka kuman. Pinatay na ka. Pinakasasam launay. May rabraman ni Nathaniel. Katipay mismo nga. Naulpit launay, Daijing Alfonso. Sumre ka kuman iti ruangan mi. Ngem natalyaw ka amang paypayapay kanyak. Kasangay mo sa, Ilma. Napanahon sila dagiti dadakkel ko ti nagaramid iti kankanan. Nagluto damat iti pansit. Yakon makapangrabi pa eh. Mangyawid kan tulangan iti para ni nanang mo. Ay, di pa ilang amin iso tinakawis mo. Nathaniel, adang amin kayat kong ibagakin ka. Amang saan nga ibaga ni nanang mo? Among, nakitak ni Mr. Gonzalo, anapan ti tabalayo. Anya nga tati nagsaritaan da kininanang. Tsaka mo. Ay, ngamne, amang saan mo matan amaganas ti mangan? Kumusta kayo gayam kin Mirasol? Nabayagan na san kami ang nagsarita. Naglikat ti ka sa saad mi, Ilma. Nakitagayam ni Elma tiya ay ni Mr. Gonzalo Nathaniel. Aman kanunusan yung iba kakanyak, tiya ay na. Anya timbaga na kada kayo. Lipatim laangan ni Mirasol, anak. Nanang, adda nagkindarian mi. Ibturan mi lang tisan ngagkita. Saan nga ipalubos ni Mr. Gonzalo nga ituloy yu ti ayan-ayat yu. Diyak kaya't amay pada ka iti day di tatang mo. Anya ti kadyo asawin nanang. Nabilag ti kwarta, Nathaniel. Kat day talaunay ti kabuteng ko. Girl, I need you. I need your love. Naturen ni Titas anak isinyong datyan niya. No tsak pinanawan.
Ang mga nuadado pa itinaybagana. Awan ti pa kay dumaan ni Nathaniel itiday ti Berto. Ang nagkibaltang may tulad iti amana. Jak bumdeng nukas pagarigan. Napilag ti kwarta. Papa, Mirasol, apay asiriring kapailahan. Nagsangsangit ka manen. mailiwak ko na yun iti kayan ayat ko, Papa. Kunak, alipatemon ni Nathaniel. Kayat mo ka diti saan na makarwar iti kwartom? Amangan no mapanunot ko ngay pakasarag ka kinitobi. Matayak pa'y nga umuna. Sakbay ang mapasamak day ta, Papa. Kayat ko langan akit talan ti biyag ko. Diyak ka mo. No kasanong iruangan ko dahil Telma. Panagrik na kami na. Kaslad na kahit nilibad ni nanang kanyak. Amo ka na pa kariribukam, Nathaniel. Nasapa din ang asnak iti balay. Inawis nak ang mamigat iti dete restaurant. Ngam, siyak madla ti mangmangan. Kwa. Kasla siguro nga amo da Mr. Gonzalo kan nanang ko. Nabaknang ang negosyante ni Mr. Gonzalo. Ado ti makamamu kan kwa na. Ilma. Bayam, padasik to man nakasarita ni nanang mo. Amangan na makatulong day ta iti problema yo kani Mirasol. Sige. Mga anak ko. Kan amang numaladaw ka iti opisina. Maungtan ka manan kini Mr. Gonzalo. Aglalo na maamuan na nagkuyog ta. Awan mo tinakaskas daw iti dayta saan ka ti. Agpagayam kan agkarubat amat. Wan. Mawatak. Ngam kasla narigatan ngagkita kang ipay ka ni Mirasol. Adda ko maipagak. Ngam, amang nadada saan kan amakapangan iti dayto inumaamuam. Anya day ta? Agsangsangit ni Mirasol ngay mawag kanya kiti rabi eh. Kaya't ka doon ni papang naayasawa iti agnagan iti Toby. Ha? Nang nangigunday ta anakan. Niya kag bidot. Kaanak ka ni Mr. Ragual apada na negosyante. Ngam, amom na niya ka no timbaga ni Mirasol. Kaya't nalagan ti matay. Ngam ti pa ikasar iti dinangay-ayatan. Saan? Oh, sige, baliwak to akasarita inton madamdama. Barang may kanak iti gundaway. Mirasol, limlim tagdag ita matam. Nagsangsangit kan sakit yan nagpatnag. Agkakapsot pa iti ram. Talagang agkakapsutak. Dandani awan turo kong agpatnag. Dandani sa anak nga umay mga opisina. Ay, aginanaka ko mapailaang. Impilit ko ti may nagtrabaho. Tanangag ko ti panagsarita da papakan Mr. Ragual. At akong taway ta makapagsarita. Amom, maburbur tiya anak ka ni papang mo. Anya nga tati negosyo ta ni Mr. Ragual. Elma, saan aday tati kayat ko apagsaritaan ta? Anya ti aramidag. Ure anya ti mapaspasamak Mirasol. Saan mo kumagamdan ti agpakamatay? Saan aday ta ti solusyon? Adda nang ibaunan ni Bus Kanyak. Pinadas ko lang timawag ka.
Intex ni Ilma Kanyak. Ngawan ka nun di papang mo, iti opisina yun. Tsaka mo nun sa dino tinapananda ka ni Mr. Ragwal. Kalkalpas mi ka ni Elma nagsarita. Kaya't nakakano ay asawa kini Toby. Panagriknak. Kanibo sana nanti amin kanya. Saan ka kumangagsarita ti kasta? Di mo ipalubos. Ako mapsot tinaka mo. Nupilitan na ka makiasawa iti day ta Toby. Agtaraytan. Saan na talakit ni nga inggan ni Papa? Ang mga nuiramraman na pa'y ninanang mo. Panya ti kahit masawan, Mirasol. Girl, I need you. I need your love. Agpadadan na sa kan Mirasol ang napatag kanyak agayam nana. Masyanak launay kini Mirasol. Ang mga nupilitan ka ni Mr. Gonzalo nga ipakasar ka ni Toby. No, saan daan ay karing agkagasat. Awan ti mabalintayaw. Panagkunak. Dakkel ti maitulong yun, nana. Anya ti kayat mo asawan, Elma. Naibaga kanyak ni Nathaniel ti atap na. Asigod nga gamam mo kayo kini Mr. Gonzalo. Aniya. Ang mga na makatulong dayta. Tapno malpasan ti parikot dagiti agayan ayat. Nana, pasensya kay lakuman iti panakibiyang ko. Agyaman na, tamaseknan ka kadagiti agayan ayat. Naululi magsiguro ti panagbiag ta, no aglinipat dalaangan. Nakasaysaya ti panagsarita tay Mr. Ragwal. Sa kalpasan na. Oh, daytoy ti laglagipem. Tsakayat ti may ramraman. Oh. Sanak pa'y ngam-am mo ni Mr. Ragwal. Dinamunuan niya ti kabalak nga ramiden. Papa! Oh, apay tagsangit ka. Apay ti kunam, jak maamuan na nagsarita kayo. Iti dayjay Nathaniel. Palubusan da kami kumangaminan, Papa. Saan da kapilitan na makiasawa ka ni Toby? Na diyo kaya't nga agpakamatayag. Anya kinamag dahi nga ibagbagam. Kriminal ti ama ni Nathaniel. Kriminal maawatam. Kaya't kayo kasarita nanang. Kasanuan nagamam mo kayo ken Mr. Gonzalo. Nathaniel, nasa isayaat no saan mon amaamuan dayto. Awan tumadla ang maaramidam. Pangasyo. Amang ano makatulong dahito iti relasyon mi ken ni Mirasol. Saan mo ko man apilitin nga amon pahay? Amoyo. Adda na ibaga ti boss ko may panggap ken ni Mirasol. Ngim kaslajak mamati ang nasingpot ni Mr. Gonzalo. Kasano nga ibagam? Anasing pati may sa kriminal. Anya ti kunayo nana. Nairan-ranapay anagayan ayat kayo kini Mirasol. Una no saan kami nga kita. Nakabakbak na adikusyante. Nathaniel, anak ko. Dahil nga Alfonso, ti puno ang kriminal. Saan ati amam?
Apay arimor kayo pa lang iti kwarto yun. No pangpanggapam ti mangbalis kini Mr. Gonzalo. Saan mo kuman nga ituloy? Baybay-an tayo kadilatan na katawa na tayo. Nusan kumaan ipabasol kini tatang ti krimen an aramid na. Amangan na saysay at kumati pa nagbiag tayo. Saan mo kuman apampanunutan din na palapasan ako? Agin inanan ti kararo at ti ama. Bimbusay at di danagun o di hostisya, nanang. Nasa isaya at lakuman na jak imbutak-tak ti amin. Anak ko, anya itan ti marikrik nam kini Mirasol. Kalpasan anam am ti puno a kinatao ni Alfonso. Sana nagbali ti panagayat ko keng kuana. Kat gapoy ti panang ipudnoyo iti pudno ana pasamak. Ad dapay ngagbalinak ang notred amang laban ita na mi. Kan santay lang nga muna na. Amangan no isupay ti adda iti likudan ti panakapapatay ni tatang sakbay arimwar. Anya ti pagpanggapam nga aramidam anak ko. Maturo kay nanang. Padasig nga wagan ni Mirasol. Bareng si Riring Pay. Kanayon ka mapuypuyatan. Madlawan ti kimuto nga Mirasol. Nagsangsangit kan sa manan. Ay, maasyanak unay kan. Elma, adda pa kariribukak. Siririingak pailaang idi inawagan nak ni Nathaniel. Kaya't na kami ngagkita. Nabayagsan na saan kayo nagkita? Dandanin makabulan. Mailiwakon kan kuana. Ngamno maamuan ni Papa nga inlibas ko ti makipagkita kan kuana. Ang mga noy nyaman ng ti aramidan na. Kat, anyang ruti pangadam mo? Diyak pailang amo. Ay ayatak ni Nathaniel. Diyak kayat amay sagmak. Kapoy ti patang-patang mi. Kita ma, naanya ti pagsayaatan ti amin. Agsublikan ni ti lamisaan mo. Ang mga numakadlaw ni Papa. Diyak kayat amay ramraman ka. Agyamanak na oray ka. Napanagnikak ngay ayatan nakpailang. Adda ka di pa nagduwa-duwa kanya. May liwakin ka, Mirasol. Mailiwak matunay kan ka. No sana ka na oray. Anya ti aramidam. Sa anak nga gawid. Aging gay ti santang nakita. Nunas kan adanunan kay balayo aramidag. Nathaniel, ni Papa ti umawawag. Ang mga naduktalan ng tikawan ko. Sungbatam. Ibaga makaduanak. Anya? Sa narumbang ipakitam ti panagbuting mo kinikwana. Ipanagnagta akabalan tang ilaban tayo na ita. Madlaw at imurid kan, Nathaniel. Saan kay gaya masimbangpot ni Nathaniel na naditas? Ang mga natuloy damat lang nagsarak ni Mirasol. Anya? Kasano numamon ni Alfonso? Alfonso ko nayo? Pudno ka di ti atap ni Nathaniel asigod nga gamam mo kayo kini Mr. Gonzalo, nana? Kukukwa. Rabi ka nun idiawagan na ni Mirasol. Kaya't ni Nathaniel ngagkita da. Ang mga no nagtuloy da. Anya nga tati mapampanunot ni Nathaniel. Apay na naditas. Anya tikas nakabutan niyo launay. Ang mga no anya ti aramidan ni Alfonso Kenkuana. Kat saan ang makatapan ni Nathaniel. Ay, awagan man ni Nathaniel.
ipagpakasik nga agawi daan. Talaga natanggan ti olom, Mirasol. Anialangan tinakitam iti na ito'y alalaki. Papa, ay ayatag unay ni Nathaniel. Nagdulag kami kin Mirasol, Mr. Gonzalo. Irupir mi ti patang-patag mi. Karkaridan na ka di lalaki. Dahito yan di mao di apa nagkita yo. Ipakasarkan kinitobi. Saan, Papa? Sakbay amarami yun dayta. Matayak pa'y nga umuna. Saan ka ngagbali na maagapulang iti daytoy alalaki? Mirasol, saan mo akitil ng tibiyak mo pang-asim? Siyak ti makamukin ni papa mo. Hoy! Si kaputot ti kriminal. Saan a kriminal day di tatang? Da kayo ti kriminal? Anyati ko nam, Nathaniel. Kriminal ni Papa. Sana pud no dayta. Girl, I need you. I need your love. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di yuliwaya na dinggen ti tuloy ti makalawas apakasaritaan arapaulwan. Karbengan nga agragsak. Dito'y drama tayo, Sonata ni Ayala. Insurat ni Delphine Dumayas. Iti direksyon, Luvimin Aquino Sr. Produksyon supervisyon, Leti Astudillo Aquino. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagsagot kada kayo, the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Ever in my heart. I need your love each moment of my life. The memory shared together. Mayon is the most beautiful mountain, saan ang makasideg iti kapintas na uray ti sikat a Mount Fuji ti Japan. Ti Filipino bowler nga ni Rafael Paeng de Pomoceno ket iso ti kaunaan nga bowler ang nga elevated na iraman ti International Hall of Fame ti St. Louis, Missouri, ti Amerika. Pinadayawan met ti Kongreso ti Pagilian ket ninagananda nga greatest Filipino athlete of all time. Amuyo kadi ati Limasawa Island ket iso iti lugar a naglandingan ni Ferdinand Magellan idi nadiskubre na ti Pilipinas ken iso ito muna a lugar a nakaaramidan ti Misa. Amuyo kadi a 4.54 billion years gayamen ti planeta a daga. Nagusar dagiti siyentista ti radiometric analysis tapnon maamuan dati tawen ti lubong ket segon ti Washington Post 4.54 billion years ti nakuntar dagiti researchers. Awan ti muscles kadagiti rama iti function daket kontrolado dagiti muscle iti dakulap ken ima. Ti kaadwan ti trabaho a muscle iti bagi ket ti puso. Ti maipam wenno maibumbana ket 2,000 galon ti dara kada aldaw ket agpitik ad adungem 2.5 billion adaras iti 70-year lifespan. Nasa amtim palay mo sugat dito'y pusok, Rosano. Laura, Hindi ka ano man. Saan to ang maap-ap ti sa amin ti panaglabas ti panawan? Kagurgura ka! ako ay karang baso lang. Ket pakawanan na kuma. Umdas ko man ti makikita mo apan nakadusdusak. Suka, iti puso. Nasuti, nadarisay, ken naimnas ni Ayat, nga agubog iti puso. Ngem apay nga adda dagiti naulpit amang gulib,
iti napudno nga ayat. No masugat ti puso, kat salukubanan ti libdo. Agrosing tupay nga ta, tinasudi nga ayat. Sugat iti puso, nasaan agubwayan ti kura. Sa balipaya drama, ngayon kami patangatang apang liwliwa kada kayo. Nobela kan insurat para iti radyo ni Delfin Dumayas. Iti direksyon, Lubimin Aquino Sr. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagot kada kayo ti Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Sugat iti puso. Napalabas, ad-addan ariming baw ti pungtot ni Maureen, idi nailasin na ni Laura nga isot dandani na padungparan na. Iti isasangpet na iti balayda, dinilaw ni Atty. Flores nga amana ti panangibarsak daytoy iti bote. Kapilitan mat ati abogado tinangsongbat iti awag ni Mrs. Salva, ket nakigtot mat daytoy iti namon na. Inistoryamat ni Laura kani Alipio ti panagkita da kani Maureen. Kabayatan na, naragsak da Bernadette ken Brian iti dayta a panagpasyarda. Iti papa ni Rosano iti balay da Maureen, matmaturog pa ilang daytoy. Nasangpetan ni Rosano ti asawa na matmaturog, ket inuray nan anakariing. Nagpungtot manan ni Maureen anang sidir ken ni Rosano. Pinagkalma ni Rosano ti asawa na. Iti isasangpet ni Rosano, nagpamarang anaragsak da ito'y ket impambar na anagdate da kani Maureen. Nalaos si ragsak ni Bernadette iti dayta nga imbaga ti amana. Kalpasan mat anagsarita da Mrs. Salva ken ti manugang na adda na panunot na nga aramiden. Ket itagagayam at doyan tituloy tinobela na paulwan. Sugat ti puso. Iti nga tabatog ti balay, tinagsardengan ti kutsay. Ang mga no nagsumli ni Laura. Ay, ang ni Maureen kit, ti malagip ko. Ha? Nay, Alipio! ni Mrs. Salva. Anya nga tatirantana. Saan na mo takadwa ni Maureen? Saan ka ang makapagulbud kanya kita, Alipio? Nakita ka no, dagiti kaarubayo ni Laura. Anya ka diti masapulyo iti anak ko. Nauli mo kan ti biyag na. Awan ni Laura dito'y balay. Adda iti opisina na. Opisina? Kunam? Manipon nagsuble dito'y San Cristobal. Saan ngagnag dito'y balay. Sakbay anagawid. Nakapatakderen iti bukod na balay. No agsasao ka. Kasla nakabakbak nangan ni Laura. Nangalaan na kuma, tikinabak nang naaber. Ay, saan ko nasungbatan na ita sa lunsudyaw? Laglagipin niyo kuma, kasla pilid tibiyag, mabalin nga da ka iti baba, angam iti panaglabas ti panawen, hadakan iti ngato. Jak magustuhan na kita nga ibagbagam. Ket no hadakan iti ngato, sikan ti mang tantanawag iti baba, kadagiti nangilupit-lupit ken ka. Jak magustuhan ti ibagbagam. Awan ka askan na dayta. Saan asikati klase ti tao a pagsaysayangak iti oras ko.
Aging gaita, natangig kayo pailaing. Katsika, anya ti ka ba alam apag panagkal, ha? Mrs. Salpa, nuawanan tinapatag ngay bagayaw. Sumrek akon iti balay kaw. Nagawidak dito'y balay, takayat ko ti agina na. Anya ka kadimat berting. Di mo latanangan ng tagmaneho. Kaya't munsa ti madisgrasya. Makapuntutak launay iti dayjay nga alipyo. Sinumbasumbatan na kidi. Kasla pilid ti biyag ka no. Saan ko amaglon dagitimbag ana? Aging gaita at daak pailaang itingat. Siyak ti dildilawam no kwa. Si kamat gam ti mang dumdumog iti librom. Siyak mat ita ti sutilem. Masapol ang nakasagana no pagsaludsudan nak ti maestro mi. Rumbang laang. Ni Derek matay jay. Tsak natluwa dagos. Ni Samantha mati kadwana. Isa din umugak ti librok itay. Tasyak tikit kita ni Samantha. Amangan numakadlaw ni Derek ket pagsilusan nak. Sabani nga na talaga ti guwapo niya. Saan ka kaling agsilos? Adda pa nagtalag ko kan ka. Kan amom, tsak kaya ti masakitan. Bernadette, saan kan to pasakitan? Ay ayatan ka unay. Awanan ti sapulak paikin ka. Amom mat nga da sakit ko. Lukas paganingan tawan gasat ko. Sapay ko ma, tamakitam to ti babae na ikari aparakan ka. Kali ka gumak ti pagragsakam. Nagbalin mo't na nakasirseryoso ti panagsarsarita ta, Bernadette. Saan mo kumapanunutan dayta? Nakapasyar ka man na balayan. Naimbag ta sa anak pa yarimwar. Dan sa di problema. Makapungtutak iti panang sumba-sumbat ni Alipyo kanya. Kasalada pagpanakal na. Naggapo kagaya mi jay. Jak nadanon ni Laura iti balayta. Adakano iti opisina na. Opisina? Amok amakigtot ka. Napanakal ni Alipyo ang nakisarita kanya. Saan kano ang makipagnanaad ni Laura kenkwana? At kano bukod na abalay? Naglupos sa abadten. Di kinapungtot ko launay nga imbaga ni Alipyo. Kasla pilid kano tibiyag. Ba nagadyak maaklong? Anya. Saan nagpabimangon, Dad? Nasakit ti ulo, kan maulaulawak. No di mon tumad nga may maliwayan ti agpoya ti kasino. Sagidum ka pailaan. Dita ka di man ang tigapo na ngay mawag kayo kanyak, Dad. Gap-gapo dito iti katugangam. Naggapo kano iti balay dala kay Alipyo. Ngamsan na kano anadanon ni Laura. Adda kano iti opisina na. Kaya nadabukod na balay.
Nasaysayat ako man nasandak nga awagan, Dad. Ad-adda pinagsakit yu ti ulok. Tiyak kayat ti makangag iti may papat iti day di alora. Awan ngagpaiso. Apay kami nga inawagan ka. Iyo ibaga, baknangan day di babae, Dad. Kasano ko man napasamak ti kasta? Dahita ti tugtalag. Nalimad mo tayo kaya babae. Kaslaglam-lambang. Ang mga na illegal mo tinagapuan ti kinabaknang na. No sa dino lang min dita tinagap-gapuan na sulin at tilobong. Hala, ituloy mo kitin ti maturog, tarumarakon. Sa pulin nyo kadidaya alora, Dad? Saan? Ada na patay nga si Kaswag. Saan ako na makaturog pa eh? Okay, bumangon akon. Adaatap ko. Nga ang mga nabayagan nagsarsarak na kini Rosano. Tanabayag matang nga mo ni Rosano nga dito San Cristobal na diya babae. Kat abangan no nalimad nga kitkita na. Awan ka dit pa nagtalag mo ita asawa mo. Talagang awan, Dad. Ha! Makita na diya ang lalaki. Naimbag na oray ka matla nga dimtang dito resort ti may sa Barkada Rosano. Tanong saan? Riribukan ka di opisina. Nagado at trabaho di opisina, Maureen. Kapilitan na binilin ko langan ni Ardi. Napat pati ngamin ti trabaho ng siyak nga asawang. Sa bagay, saan ako na mas daw? Tsak mabali na baybay anti-korporasyon. Uri ang pagbitlaan ko ma. Wino talaga sa anak anapatikan ka. Dahil ka di alora latan tinapatikan ka. Ano di sasawam? Saan ka nga gulbot pa eh? Nalimod nga kita kayo iti dahil babae. Saan ka di? Maureen, saan ta ko mangagsubang? Sungbatan ki sa lutsod ko, Rosano. Maureen. Wanya! Apaya di ka makasao! Diyak kayat ang nariribok ti panagdanata. Inaramid ko amin na kabaalak ang naragsak na urnos ti panagdanata. Balasangan ni Bernadette. Wan! Balasangan ni Bernadette nga nakta. Ngam ni Bernadette tinangibok-bukam iti amin na panahon mo. Linipat nak, binaybay anak. Saan ka kayat atutupan, Maureen? Ha? Okay. Dahito'y titandaan na mo, Rosano. Oras ang maduktalak ti palimod yo ti dayja babae. Patayin kayo! Kuna ni Norman kanyak. Asaan amamingga ti bilin ni Attorney Flores amang sim kanyak. Talaga saan naknainggaan. Anya nga tanong agparangak laengan iti dayjay nga abogado. Takitaak man no anya ti reaksyon na. No mapanagnagan na asyak ti akin kuko iti daytoy a kumpanya. Ni Brian. Apa nga tang umawawag? Hello, Brian? Ada kayo ka dito opisina yo, mami? Wan, adaak dito eh. Rumuwarak lang numapanak iti pabrika. Apay ka di? Umaya ko ma dito opisina yo. Mangibaga ki ti kwarta. Masapol ko ti cash. Mabalin ko abaunan ni Norman dita. Umayak lang ta ditan, mami. Makaammo ka. Dito ikangarudan ang mangaldaw. Agpa-orderak ka ni Norman, iti pangaldawan tayo. Sumatlaang nga saan ka anadanon dito'y opisina mi tay Rosano. Hinayaban na kagayam nga agsarita kayo iti resort ti may sa agayam na. Naibagayo-gayam ka ni Daddy, ti papanyo iti balay da Tata Alipio. Gaputa makapungto tak unay iti dayjay alakay. Pagparparangan na abaknangan ni Laura. Oh, apay nagsenaay ka? Gapo iti panag-istoryayo ka ni Daddy. Inawagan na ni Maureen. Kat pinayaban nak iti naulimak ang lugar tap nagsarita kami. Kasta unay ti pungtot na. Hasino kuma ti saan makapungtot, Rosano? Saan nyo ka di akayat? Tinaulimag a panagbiag? Nagulon ti panagbiag tayo kapo iti dayjay a babae.
Naulimag itin ti panagbiag tayo. Wana, nagtultuloy ko mati kinauli magtibiyag tayo no husto na gitar aramidan ni Maureen. Ibagam dayta, takitaak no saan kayo agsinungbat nga gasawa. Mama, no saan na tayo lakit diari ribukan ni Laura? Baybayan tayo lata. Nasaya at lang, no saan namang riribok. Madamdaman ton nga ituloy tayo tagsarita. At dapay napatag ni Aramidak. Jak mayulo na dyan Aramidak. Mariripo kanak. Numaduktalan ni Maureen ang nagkita kamin kan ni Laura. Anya nga ta, ti papasamak. Awanan ti panagayat ni Laura kanya. Nakasarak iti ad-addaan ang ipatagkan ko na. No apay ani pay Brian tinagbalin akaayan ayat ni Bernadette nga anak ko. Amok no anya ti ibarbarte ka, Maureen. Nagapuak iti opisina ni Rosano itay aldaw. Ni daddy pa ilang tinakaamwak iti day ta mamilyonarda. Inayabanda ko ma, tada tayo tinakisarita iti day jala kay Alipio. Matmaturog ka pa ilang itay bigat. Maureen, saan mo at tagidaksan day ito nga ibagat? Amangan no dumteng ni Bernadette kat makita na ka nga inom. Uray saan na makita ni Bernadette, amuna no anya dagiter aramidak. Well, maawatan kayo. Agpada kayo kini Rosano na ginaan nyo. Amin matkat ang mapaspasamak nito'y balay kat ni Bernadette amin ti makagapo. Amom tigapo na, Di Maureen. yung tumat la magustuhan numapanak kadag iti barkadak nga ginom. Sumbre kak manlangan iti kwarto may kini Rosano. Talagasaan ang may turong ni Maureen. Nagahasat, tamakapagtapalak pailaang kankwana. Sa dino nga ta, ti pagnanaidan ni Laura. Jak amo na niya ti problema da kanyak tatang. Apay asap-sapulan dak. Awan ka din ti karbangak nga agbiag. Ay, tsak nakatupal. Kat nasong batak ni Mrs. Salva. Saan nga iti agnanayon, anang ato dalatan na mangiruruman ka na tayo? Gusto day tatatang. Gaman mabalin. Agpakumbaba tayo lata. Ba nagadayawagan ka, anak ko? Saan daklakit di agar-garawan tatang? Nakita na ka lang ni Maureen. Kastauna yan tipungtot na. Anyan tulakit din numamuan na no kasano ti kinabak ng mau. Anagbalin ka pa yan apasat ti korporasyon da. Tatang. Sapay, naira na nga agayan ayat da Brian kung Bernadette. Ay, naapaya. Auuin gayam. Awan pa iti anak mo. Amangan na traffic lang tatang. Day talang no nagkuyog da nagpasyar ka ni Bernadette. Imay ngamin dimawat iti kwarta kanyak. Saan pa anak katanggap diri daw iti kwarto dadadi kan mami. Nakita nga aking inom ni mami.
kanadlaw ta nakatalikod. Sama ta nagpuyog ka ni Brian, Bernadette. Saan kami ang nagkita iti panagawi, Daddy? Umawag to na ta siguro. Kanayong ngakit kita kami iti pagkatalan. Kumusta ti ayan-ayat yo? Awan mo ti problema iti ayan-ayat mi, Dad. Apay ka di? Nadamag ko lang. Ano? Saan nga amin nga agayan-ayat ket agkatuluyan? Sa masapol ang nakasaga na kalata. Ha? Nagnervyos sakit iti daytang imbagayo, Daddy. Agyaman ak iti dayta apang malagipyo. Masapol ngayon inutak ngay kondisyon ti panunot ni Bernadette. No bilang ti ayan-ayat dati mang parnoy iti riribok, no madugtalan da mamakan maurin nga anak ni Laura ni Brian. Nakasaganan ti amin. Awagak ni Laura. At dapat na siguro iti balay da. Sinapak ti may dito opisina. Ano ti jaknal pas di Kalman. Abay nga nawagan na Cruzano. Amangan numaumon ni Maurinda ito eh. Nalabit na idawnunan ni Tata Alipio ti ipapan ni Mama di balayo. Nagsalitaan mi idi nakasangpetak idi Kalman. Nasungbatan ni Tatang ti Inam. Laura, husto ni Tatang mo. Nagbaliwan ti panawan. Adala pakariripok ka. May papan ka na iti anak ta. Saan ta pakibiyangan dagiti anak ta? Dahito iti laglagi pamrosano. No ipadayo ni Brian iti namay anyo kanyak. Labanan kayo. Inintip na. No mo nalakumano kasano ti pan nakariribok ko iti dahi abanag. Tiyak kayat at ti anak ko ti agikaron to. Masapol la masungbatanan dagiti adu asaludsur iti panunot ko. No apay amapmapan ni Alipio iti dagyabantay ngayon tidak kalabalay. Katita sursuro tektikulsi. Nasinwa talaga tinakalugan. Sapay kumatasaan na kamadlaw. Masapol ngagbatinggan ti pan nakaburburjak. Ngem kasanon. Wah, anya ti aramidak. Anyanto ti aramida ni Mrs. Salva. Inton maduktalan na nga anak ni Laura ni Brian. Papagayam padaanan dagiti sumaruno apasat ti nobela a napaulwan. Sugat ti puso. Nobela kani sursurat para iti radyo ni Delfin Dumayas. Iti matriksyon Luvimin Aquino Sr. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagsagot mat kada kayo ti #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo.
Bakya, naramid bali po di kayo ti lano ti, and kayo ti sandal, ken na forma, nga da takong na slope, sada pinintan kadagiti flower design. Ti kalawaan na syudad diti Pilipinas ket iti Davao City, ti area na ket 2,211 square meters, mamintalo nga daras iti kalawan na ti National Capital Region, iti Metro Manila, ti Cebu City, iti oldest city, ti Negros Occidental ti kaduan iti syudad kadagiti amin na probinsya, Bacolod, Cadiz, Escalante, Himamalyan, Cabancalan, La Carlota, Sagay, San Carlos, Silang, Sipalag, Talisay, ken Victorias. Ad-ado ti suya abngam ti panag-breakfast. Iti unos ti panagbiag ti may sa tao, mabalin ang makasuyaab iti 250,000 times. Sagun pa iti eksperto iti dito panagadal numadanon ti tawen a 70, maminsan nga 10 adaras ti kada aldaw, ang nagsuyaab, maminsan la anamiga. My God! Kuha kay Dan. Makasin! Di na pagaramitan ni Tinagas! Salamat na! Awanan gaway mo. Maaramid ko itang di kaya-gayat ko. Saan pa'y apanawin? Agbalin ka nga anak ko. Ikarik iti sa kaanan ti tanam ni nanang mo. Aywanan kan padakalan ka, anatingkar. Itilaksid ti may talimang agura. Naitalimang agura. Nutigura ken sakit tinakam, ket may talimang iti puso ken panunot iti panaglabas ti panawen. Matagibi ti pungtot ken gagem, ket agdisuor ti paragibalas. Naitalimang agura. Sa balipay apakasaritaan, araadaw ken naibasar iti gagangay itan ataray ti biyag ti tao. Nobela ken insurat para iti radyo ni Nestor Marcos. Naitalimang agura. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagsagot kada kayo ti pambansang radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Naitalimang agura. Tinapalabas, kinamakam ni Doña Agripina ni Don Placido, idilumugan kuman, dinamagnan no sa dino ti papananda. Imbaga ti Don nga ayaban na ni Burog, tadda kanu papananda. Gapoy ti dayta, naibaga ti Doña nga amangan no saanen akayat ni Burog ti agpaay akas driver bodyguard, no saan nga agpakawan da ito'y kenkwana. Nagpungtot ti Don iti nangigna, tas saan kanu arumbeng agpakawan, iti tao na laeng. Iti sa balya bangir, nakadanon matan ni Chloe iti purok dagiti katalunan da. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinobela na Pauluan. Naitalimang agura. Isardang nyo pa ilang tiagdadaya. Tadenggan nyo dagiti bagak. Senyorita Chloe! Tiyo pa'y nadlawan ti panagsardang itay tilugan ko. Kantiya sidag ko kada kayo. Gapo! Tanay mas ti panagpapangan nyo. Diyan ka rin tibagam, senyorita. Imayak! Takayat ko nga ibaga kada kayo. Adi kay agragsak kandi yorambakan tinadamag yung adan magraryo adagami.
Aday ka! Nagdadaya kay matnan! At hanto ka may paima titulo tinaga ka na kami, senyorita. Takas tangang peso, senyorita. Salbag kayo! Ti kunayo nga takat ipalubos me nga da maipaima kada kayo adagami? Saan ka mapasamak na ita? Uray agpipin na tay-tay! Nabuwag da amin ang amang mga gapoy ti panagpaputok ko. Ha! Gunggunayo! Ay, agikata kon a driver bodyguard yo, senyor. Tapay, agikat kan. Nagdakal ti sweldom. Eh, mabuti nga kun kada kayo, senyor. Tamang ano pagpupungtudan daktumanan. Patwa banggis. Ay, dakton. Santo na maulit tinaramid ko idikin kaburog. Nadigdigan lang di pungtot ko. Iti pinaandar mo tilugan kat kayat nakapanawan. Ay, gaputa mabuti nga iti nakita. Iti lang ayo, senyor. Takas la kumilaw idindag iti matayo. Ala, libata mo na di ay. Ala, mapantan di tabalay. Katapaya mo lagatan nakakasta. Umay ka na. Uwinangam. Saan ka gagbutang? Kaskalat di maton? Umay ka, tamapantan. Anya ti kunam iha? Nagdadaya dagiti pumurok iti Santa Ignacia? Wan mama, ramramba kan dakit din ti panakaagraryon ti daddo maapas at ti dagatayo. So aday jay, kasta unay ti ragsakda. Simpergwensa! No kasta, talaga amang namnamadan nga addan tumayawat kadakwada at titulo ti daga? Wan mama! Rumbang amaamuan da ito'y ni papang mo. Napanan ka din ni papa? Napanainay ayo ni Burog. Tabarang kano kayat na pa iti agtrabaho ka na tayo. Una yan ni papa. Kalpasan ti naramid na idikin ni Borog. Mapanamat lagaya mayaywan. Gapota ka sa pulan na unay ti serbisyo ni Burog, iha. Iso hanapan na inay ayo. Anya ti kunayo manong guryo. Imay nang riribok ditan ni Chloe bayat ti panagdadayayo. Kung nagtupay kat, di dala tamaawat nga adama agraryo adagana. Ngem ure anya ti sasawanda. Saan dan amalapdan ti maipaima kada kayo aso magmamano at titulo ti daga. Sige nga rod manong guryo. Agreedam kayo. Bye. Sino dyan mawag? Angelo, bro. Imang guryo tatang. Napan kanon ni Chloe itay aldaw iti purok na. Kat nagpaputok. Hindi makita na idang agdadaya. Onya. Imbaga na kanon nga uri agpipinatay da. Di da ipalubos nga damay paima kadakwada adaga. Talaga nga'y malaunay na dya Chloe ti amana kuspag. Ngem uri anya ti bagbagada. Saan dan amay babawi pa'y tinalpasen an agraryo apaset ti dagada. Mayat man, tanaya bang matlaang ni Burog? Nayayok matlang di salbag Agripina. Nasaya at una itadamat la driver bodyguard mo. I would gayam. Napanitay aldaw ni Chloe iti purok dagiti katalunan tayo. Tanya tembagana. Napan na impek sa tinalaos aluksaw kan sakit tinakam na. Ngam nadagdagan lang ti luksaw na. Idi nakita na dagiti katalunan tayong agramrambak. Iti panaka-agraryon ti daddo maapaset ti daga tayo. Tatang, 5 ton nagiti mula tayo.
iti magabot dagiti nagtubo aruot iti nagbabatan da. Wen, ket dandanin ti panagsabong da. Nang runa tawanan ti manglepes aruot kadakwada. Ado tinabaybayan tayo amula tayo dito kimigaw. Gapo iti kanayon nga ipapantayo iti Santa Ignacia. Wen nga rod. Ngamala, baring no awanan ti sumangbaya parikot. Baring no agtal na itan, dadon plasido amang ipit karagiti katalunan da. Bareng tata. Ngam tijak kayat. Kat ti panangikatan nagiti pumurok ka nagiti barikada iti pagserkan kan pagruaran. Kakadwa, nakasagana kay din iti misyon nyo inton rabi. Nanggagmuburog, nakasagana da ni timbilin ko kadakwada. Yan niya ti misyon da kaya't yumanan am ipatungpal, senyor. Misyon nyo, tasikanto ti mangibando kadakwada. Ya, asyak manan. Natural! Tasika ti makandawan ko. Ay, anya misyon, senyor. Da kayon ti mangipatungpal iti pan nakariba dagiti babalay iti purok dagiti katalunan mi. Anya. Kakadwa. Kadwa yun to ni purok iti misyon nyo. May pigbig na kami, senyor. Saan kaya madanagan dagmaskaran to ti mangidaulo ka na kayo? Mga senyor, kasangot. Natandaanan nyo kadimot lang dagitimbaga ka na kayo? Mga senyor, pamarang kami atong lisang. Nangagmuburog? Agpamarang kayo amin natulisan, katuraman nyo dagiti babalay iti Santa Ignacia. Anya? Di pa naibagakin ni Papa? Nga damanin pangulo dagiti katalunan tayo. Iso anatang kanda lumaban, Mama. Wen, saan ko pa yan na ibaga, iha? Taiderantak ko mga ibaga. Isumat ng ti panagpungpong tutna. Napananda nga rod kin ni Bunog. Tauray siyak ton ti mangibaga, Mama. Diyaka mo, basta rimuar dalatan adi nagpakpakada. Ay, una yan ni Papa. Manipod samat sana na mayor. Katnoan niya laditan ti maturturong dakin ni Burog. Pasaray mapanamot pa siya rin dagiti daduma negosyo tayo. Angam, manmano lang matamakita kidama pan, Mama. Gaputaad na tututukan na problema ti daga tayo, iha. Sa dino tinapanan niyo ka ni Borog, tapay nga italaang tisang patyo. Di mo damagan. Nabanugak kan babisinak. Iso nga ibagam kadagiti katulong nga gidasarda. Taman tayon. Madama pa'y laang alutlutuan dati si daan tayo. Kat pagururayan tayo. Adanas kan unay ama-amuam, may papan iti anak day di Amira. Tanya ti may babani di dayjay nga anghelo. Kuna ti anak ta, iso kanon ti baro a pangulo, dagiti katalunan tayo. Anya, saan na mabalin? Isumot lang natanggan manan dagiti katalunan. Tadamanan gayam mang patpatib karkadakwada. Wan nga rod. Namnamitlo pa'y lang nakitak dayjay nga anghelo, sipod na yanak. Kuna ni Chloe anabakad, natayag alalaki ni Angelo. Hindi na o diya nakita, bumarito din. Natay-tayag ng siyak. Ad-adda kanupay atimayag kan bimakad. Itatanaan anayan abaro.
Pato Panggis. No kasta isot pampanakal na kita katalunan tayo. Agkurus lang di dalan may tidayeng ang hilo kasarida. Anya ti ibagamkan ko na nuwag sango kayo. Balaga kasanan na makirama ni tiriri tayo kadagiti katalunan. No, kaya't natin nasayat. Kat, no saan nga agtungpal? Ikak iti pagnakman na Agripina. Miguel, ikay pa'y abit-birukan ka. At kamot lagayam dito ilikod ti balay. Rabiin, umaykan, tamaturog tayo. Nagida ka din yang hilo, nanang. Wan, nasapa nagiyap lagi ti pagidaan na. Muna kay latan na mapan maturog, nanang. Dito yak pelaan. Sa anak pa makaturog. Anya ka di manan ti pampanunutam. Nanang, no ko masibibiyag pa'y damira kan ti amana. Sigurado anak karagragsak da kumamat anak kamo. Ngadan magraryo karagiti taltalon da Don Placido. Anak, saan mo kuman apanunutan ti kasta? Daan nabayagan apim mo sa iday di Amira, kanday di abalayan. Mabalin, akad deng ti langit, tinasapa nga ipupusay da. Sana kadang ti langit, nanang. No di kat gapu iti kinaulpit unay kada tayo ni Don Placido. Ala, no isuman ti babasulam, madusdusan. Gapu ti kaadon asim mangbay a kinamalas iti biyagda. Tan iti dalan dagiti pasurot ko, mapan manguram kadagiti babalay dagiti katalunak. Makamudidan, nadan tumatuno asi bibiyag kadakwada. Papa? Abay ha. Abay arimwar kabay langit isilid mo, idinto tarabin. Gaputa sa anak pa'y mo ta makaturog akas kada kayo. Isari mo anak. Kunak nadda kayo ni Tiseledyo, nga madda kayo pa'y lagayam dito beranda. Ni mamam, nakaturog ka din. Wan papa, si Miri pa kita iti Tiseledyo, kat nakita ka na imas ang titurog na. Siguro, nabanog ka po kadagiti negosyo tayo, iso ang nasapa ang nakaturog. Madamdama ti panagsarak tayo iti porok kakadwa. Nasken asiguraduan tayo nakaturog amin ang dagiti bumalay. Intunrugyan tayo ti panagpoor. Turog una yan dagiti bumalay no saan da makariing ken makarwar ka dagiti babalay da. Intun madlaw da nga adda uram. Saan met akong krito dagiti babalay da. Tana aramid met amin iti kawayan ken nagatep iti nipa ken nababamet ti kadsaaran dagiti babalay da. Alis tudan tulaeng amakarwar. Sabay lang ko mga tawon ti matay, bro. Taadda ka din asiken konsensyayo. Takastat ebagbagayo. Agsagana kayo ket din. Tamadamdama. Rugyan tayon. Kasla agpaypay sutin ay tagtagainap ko, honey. Ha?
Anya ka di tinaytagtagainip mo matagripina. Nagtagtagainap ko mati, masansan na may tagtagainap mo, idi amaladaga. Kat, idi makal kampay, idi. Sinapol na ka. Kat, idi nakita na ka ititanga ti karayan. Inasitgan na ka. Kat, nararib na ka, aging ganalmas ka. Wato apanggis. Anya? Pato apanggis. Iso tilemes ko na danto pa nagkursidalan mi tinayjay ngagparparang iti tagtakainab tagripina. Tidak kala sa lutsod. Anya tinakabasulam iti dayjay anahian ak amaladaga. Tapay anag parang mat iti tagtagainap ko katay na ka. Lipati mong dayjay at tagtakainab mo. Tagsakit lang ti ulom amang pampanunot tagripina. Lagi pam kumano at inruruman mo amaladaga. Pato apanggis, awan! Kananyat pambarak ko ma, amang iruruman iti maladagang awan-gaway na. Sana ka magtitap no aramidig ti kasta, Agripina. Sumardang kayo pa ilang kakadwa. Orayan tayo dagiti imun unan anapan ng paliiw ka dagiti kabalbalayan. Bro! Dapidong kan kusmi. Isudan dagito masidag. Bro, ada 5 kalapaw nga awan tao na. 2 ititang nga. 2 amat iti abagatan. Kan may sa itam yanam. Nagsayatan no kasta. Dagi jay alima balay nga awan ti tao na. Ti unaan tayo naporan. Basta ka rin. Uwan ka kadwa. Kat numadlaw to dagiti agtagipurok ti uram. Sigurado arumwardan to amin ka dagiti babalay da. Tapno mapanda subsuban ti poor. Isun tumatan di kundaway tayo amang ibuyat ka dagiti ginatang tayo a gasolina. Sa tayo to puuran amin. Ha? Kumaribuson dagiti agtagipurok ka kadwa. Didan amoter aramidan da. Bro, saan tayo napuyatan amin na kita balbalay na iti gasolina. Ay, sana bali. Uray kat ado tinapuuran tayo ababalay da. Nakawarda na daw malamin. Nakamalmalas una yun ti saan anakarwar ka dagiti kalapaw da ka kadwa. Salbag kayo! Asino kayo anong puro ka rin iti balbalay ba? Nakita na tayon ka kadwa. Ano tarami na mo? Tulisan kami. Katragsak me ti maging saknap iti aligagaw. Umano tayo dito. Intayon kadagiti lugan tayo. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di yuliwayan na denggem ti tuloy tinubela na pauluan. Naitalimay ang gura. Nobela kaniti parang isurat ni Nestor Marcos. Iti direksyon, Luvimin Aquino Sr. Produksyon Supervision, Leti Astudillo Aquino. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagsagot ka na kayo, the #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Kalesa, naawagan pa'y akaritela, tumaray babaen iti panangguyod dagiti kabalyo. Dagitoy apagluganan ket inyam ammo dagiti Spanish iti 18th century a klase ti transportasyon.